Tiga. Halo, selamat siang. Saya Bu Esther dari Mojokerto. Usia saya 55 tahun. Dulu saya punya penyakit itu kaki saya sakit kalau bangun tidur dan sakit semua badan, kolesterol tinggi, asam urat tinggi. Tapi setelah saya minum salad detok, alhamdulillah puji Tuhan sudah merasakan manfaatnya. Jadi bisa buang air besar banyak dan sudah mulai merasakan badan ringan. Setelah minum 2 minggu saya turun 5 kilo. Sekarang minum sudah 2 bulan ini saya sudah 10 kilo turun. Sehingga manfaat detok ini sangat luar biasa. Dan satu hal, untuk stamina saya minum Newmade. Tetapi Newmade ini cuma satu kali saja sudah merasakan manfaatnya. Jadi lebih strong, lebih kuat, lebih enjoy. Terima kasih Amazing. Halo, nama saya Ivan. Saya umur 47 tahun, orang Mojokerto. Saya mengkonsumsi produk ini, detox dan Newmade, sebulan yang lalu. Untuk detox ini saya merasakan manfaat, biar bisa lebih lancar, tidak keras, dan badan terasa lebih segar, kulit lebih terasa kencang, pada kulit saya ini kering, dan terutama Newmade ini mengembalikan vitalitas saya sebagai seorang pria. Luar biasa membersihkan pembuluh darah saya. Oke, thank you. Ya. Oke, nama saya Karyati, umur saya 42 tahun. Sebelumnya saya punya keluhan, setiap mau datang bulan itu perut rasanya sakit dan sampai mau pingsan. Saya punya minum juga waktu mengandung anak yang terakhir. Setelah minum produk detok ini kurang lebih 2 bulan, itu yang saya rasakan, alhamdulillah menstruasi menjadi lancar dan nyom saya itu hilang. Kemudian yang bonus yang kedua yaitu turun berat badan. Jadi dari 107 saya turun menjadi 97. Setelah saya konsumsi produk yang namanya detok ini dan Newmade untuk detok darah dan detok khusus. Sekian dari saya. Terima kasih. Detok Miss. Hai, nama saya Herman. Saya sudah mengkonsumsi produk Miss 2 bulan yang lalu dan alhamdulillah saya mendapatkan manfaat. Yang pertama, berat badan saya turun 10 kilo. Kemudian saya punya tekanan yang dulunya 175 sekarang menjadi 130 dan sekarang saya tidak tergantung kepada obat kimia. Saya lebih fit, kemudian saya buang air besarnya lebih lancar. Alhamdulillah melancarkan aktivitas saya. Terima kasih Miss, luar biasa.